tei bukuk sang jotona sari kaham tei ani mung wngkha Neeraj Tripura ang wngkha Korbuk hangkani Gumut district kalaio kok wngkha Mia je srangchati news norok nukhana oro news rok bahai kheyai je ako mane Anganwadi center o mairung kaham thangya amono tei Anganwadi center ni didimoni borok bai je bulai manno amono tei norok nukhana kaham khaino tei amono tei ano kisa ayang digini borok rok nono buthanai pho nono chini yang tei laifai gari pho amtei rok khai ano domki ruo tei call khaio tei ani family rok no borok omo khainai pho rok hinui nogo kao omo khainai rok hinui sabo ayang Richai Mokpara ni borok rok borok ni ponchayat wngkha Pongbari ADC village norok jotono ano kisa sel khaigra di ang to koktoma rohori rwkha koktoma phaimani yagulo ano atui khaimani puila bo chini koktoma thumnai rok bujakha puila hinkhe ayang sabrum digini takhok Premanando Tripurano tei bini yagulo Ajit Devarma no bujakha mungya kami hangkoni tei bo party mo wngna nai tongkha tei norok jotono ano kisa help khaigra di omono tei norok kisa kok kwchar mani hambai।